Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong Klempar Asong Kimi, KPLA cadres bang kethom abangphu ari kachirung. Karbi Anglong Police athengno along akimi klempar Karbi People Liberation Army, KPLA Klempar Asong atum pen ari kachirungpon. Bang kethom asong ari kachirungpon ahut risim kangtang kahodaipon ke amu kereng hini lapen 0.32 pistol ahele bongthom hodaiponlo pusi police akehoi GP Singh ahin pen pangdakpon. Jasemet Karbi Anglong arlo along KPLA asong ke kedamtang Jakhong achiklo si bangso asong kesengpon puta pachinipon. Lapen latum kedo kachepachong ke Langlokso Nihang Langso lapen Borpung masi la-an arni ke chepachongbom pusi pachetakpon. PGR VGR aputhak high power pen kacheparaipon alamthe aputhak CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke amei kangnipon. Paipai niphai 19 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang pen PGR VGR alongle aputhak high power chingki chethanponsi kacheparaipon alamthe pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along CEM pen kaningjepon ke kosonsi bangso alongle along ketharleponjima, lahaihui aputhak documents alo ason do-an pangrum nangjilang. Lasi nelitum un-an pen ke klemponbomlo lapen huladak PGR VGR alongle along penang an adim ke hem kachikim kave adim an ke akimi ahem pakim longle, lasi Dongkamukam Revenue Circle atum adim palangdampo, lasi labangso PGR VGR ke nelitum high power chingkibomlo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Tangte pherangke amei along kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. So, high power committee meeting pian lo. So, high power committee, so, kachingvai kerai. Amei pen kerai abang ke lapu. Je, prapjin pen ladak PGR VGR along kedo along sai kachingki ke do dak nok keklem lapen keklem. Hala hem kachikim ke an adim abang ke 9500 bighas, 9500 plus bighas do. Out of 11,600 bighas. Out of 11,600 bighas among ke 9500 plus abang ke lake hem abidi. Lake mane ke nok akiti klemlo, mane abang ke sok akiti klemlo, ba pine sok akiti klemlo. Hala 9500 alongle hejek abang ke lahenlo. Total abang ke ilitum dak laso PGR VGR ke 11,607.90. La 11,607.19 bighas alongle angbong ke kedo, monit kedo abang ke, dak abang ke 2554.1, 2554.1 alongle si kechok lapen ke 9023.09 laso alongle an le. Lasi, halaso hem kekim ke adim an abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen high power committee kerai ateng pen non prapjin pen dak fencing paipo. Laso fencing paipo, tender call po, tender call pen pada kapangchengji aphan ke lake Karbi Anglong Autonomous Council committee alo lake high power committee kecherai ateng si laso asai angdeng klempo. Lapen apar tame 22 atum abang High Court case kipichenglo, latum abang ke non November hearing po, lapen 73 a family atum hadak ako case bi, halatum case kipi atum abang ke non laso chiklo second hearing dopo, labang ke 26. Laso kopi pima documents kipidun nangji High Court kehang ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta iponbomlo, lapen high power committee kerai ateng pensi halahai documents an tame la kenangji, kenangsot documents an ta iponbomsi pada High Court along kipidunji aphan si chesik kedang si pini cheraipon. Lapen apar tame pini cherai thulo la 9023 point alongle, 9023.09 la-an kedo la, 9023 bighas point 09 an alongle ke dak ke hem kim ke la. Laso alongle abang ke pini cherailo, Revenue Circle Dongkamukam aphan hukum pi-etlo lapen Dongkamukam Revenue Circle lapen Phuloni Revenue Circle lapen Philonian Revenue Circle. Lahen kekim ke adim an abang ke dak ke akimi jara scheme tame ba jongjong a-scheme le, ahem le kimji pusita dak ke kim longlelo pusi pini cherai ponlo lapen ARO atum dak ke penap angbong pen latum notice pipo. Hem kekim ke adim an abang ke dak ke akimi ahem abang ke kim longlelo pusi pini cheperailo. Lapen ke next meeting ahut ako na abang ke ako pipima nelitum cheperai laso si nangtum pini PGR VGR along le kita abang ke pini latest abang ke High Power Committee chingvai ateng kiri pon alamthe ke nangtum. Acha, sir. Inut Adivasi Mohon Sutar pu abangphu inut Karbipi aphan meklangno kachoklemji aphan kabor-i. Lakhaingkor athok Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Japijuri along Adivasi Bhola Sutar achor Huromini Sutar asopo Mohon Sutar pu abangphu inut Karbipi aphan meklangno kachoklemji aphan kabor-i. Athema Karbipi abang dukan han kachonam dam pen hem kachedam bom apor ahut bagan along Mohon Sutar pu abangphu anung pen bamdun cheklo sita arloso abang charteng phitlo sita Mohon Sutar abang thurplutsi Karbipi aphan anokan tengkang ropsi katjuilo sitame arloso abang kopai keme pen ajok apran anke jokplotlo. Lapen aphi rong aphan birta pidamsi rong arat pen hem an damsi nepdam cheklo lapen rong asar ahem along ingsai ponlo. Bangso ahut rat pen lamthe kethan pon ke Mohon Sutar abang dukan ahem along ta penang an kanghu sitame do-olo lapen kedamtang ta Dolamara bagan sitame me kai ponlo pusi rat pen mei along pangdak pon. Non abang ke arloso aphansi meklangno kachoklemsi kabor-ilo lasi phere meme ang-anglo lasi non abang ke Mohon Sutar aphan ke Dolamara arlok pen plungphitlo lake kelangselet lapu kali athe mo komatne abangpi aphan ta videtna pusi plungphitlo pusi rat atum pen pangdak pon. এই সন্ধিয়া সময়তে ভুল কৰিছে। কোনোবা ছোৱালী বোলে মাৰি দিলে। মাৰি দিলে নে কি কৰি দিলে? কি কৰি দিলে, আমিও তো আৰু নাজানো। নাজানো। আমিও তো বাগান কাম কৰা মানুহ। কামৰ পৰা আহি আৰু নিজৰ ঘৰৰ কাম কৰি আছে। পিছত আৰু গধূলাই আৰু এই যে আহিলে আৰু ইহঁতৰ মানুহকেইটা এনেকা তেনেকা ক'ত গ'ল, কি কথা, সিটো ঘৰতে ভাত পানী খাই শুই আছে। তেতিয়া আমিও আৰু ভাত খাম আৰু। ময়ো দিনটো কালি বেমাৰী বেমাৰী লেখীয়া লাগি আছে, কাৰণে খোৱা নাই। কাম কৰা মানুহ ৰাতিপুৱাৰ পৰা, আৰু ৰ'দৰ টান, কাৰণে আৰু মই একো নাজানো আৰু। কালি সিহঁতি আহি পেলাই ল'ৰাটোক লৈ গ'ল। তাতে ডিবিন ঘৰতে মিটিং কৰিলে। কৰা মিটিং কৰাৰ পিছত কি কৈছিলে ৰাইজে? ৰাইজে কৈছে যে ল'ৰাটোক ইয়াৰ পৰা ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিয়া। ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিবলৈ কৈছে, আমি ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিম আজি। আৰু আমাৰ ল'ৰাটো আৰু ভুল কৰিলে বুলি ৰাইজে পাইছে, চবে কৈছে যে বোলে ল'ৰাটোক ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিব নালাগে, ইয়াত থাকিবলৈ বুলি কৈছিলে। আমি তেনে আজি পাৰ কৰি দিম আৰু ৰাইজে পাইছে আৰু আমি ল'ৰাটো ভুল কৰিলে যেনিবা আৰু আমাৰো ৰেষ্ট লৈছো আৰু ভুল ভন্টিটো এইবাৰ কাৰণে আৰু ক্ষমা কৰক বুলি ৰাইজে চবে কৈছে। এই ভুলেই কৰিলে আমাৰ ল'ৰাটো আৰু ক্ষমা কৰক বোলো, ৰাইজে পাইছে আৰু মানি ল'ব লাগে আৰু মানিয়ে থাকিব লাগে আৰু গাঁও ঘৰৰ মানুহ নিচিনাই আছো আৰু কি কৰিম আৰু ল'ৰা ছোৱালীটো এৰি পেলাই গুচি যাওঁ নে? সৰু ল'ৰা ছোৱালী এইটো 12 বছৰ হৈছেহে। এইটোতো কৰিম বুলি আমিওতো ভবা নাছিলে। হয়, হয়। যে এইটো ইমান কোমল ল'ৰা। কাৰণেতো বেলেগ জেগাত পঠাব, আপোনাৰতো থাকিব দিছে নেকি? আপোনালোকৰতো কাৰণে থাকিব দিছে? আমিতো থাকিম বাৰু, ল'ৰাটোক খালি ট্ৰেন্সফাৰ কৰিবলৈ ক'লে কালি ৰাইজে। ল'ৰাটো যদি ইয়াত থাকে, তেনেহ'লে আৰু ইয়াৰ পৰা ছাইড কৰি দিবলৈ কৈছে আমাকো। তেনে কালি লাষ্টত আৰু বিচাৰটো কৰে ৰাইজে, বোলে ল'ৰাটো যদি পাৰ কৰিব, তেনেহ'লে আহিব, পাইবিলাক ইয়াত থাকিবলৈ পাব। আৰু ল'ৰাটো যদি পাৰ নকৰে, যদি চবে উঠি পেলাই যাব লাগিব, এনেকা বোলে ৰাইজে কৈছিলে। এইটোৱে আমি ক্ষমা মাগিছো যে এবাৰ কৰিলে ভুল ভন্টি আৰু ৰাইজৰ কথা মানিছো আৰু এনেকাই কৰিম, আজি পঠিয়াই দিম বেলেগ গাঁৱলৈ, ইয়াত নালাগে থাকিবলৈ বুলি এনেকা ৰাইজে কৈছে কালি। আপোনাৰ ল'ৰাৰ নাম কি আছে? ল'ৰাৰ নামটো? মোহন চাওতাল। মোহন চাওতাল। আপোনাৰ নাম? হৰমণি চাওতাল। দেউতাৰ নামটো? ভোলা চাওতাল। ভোলা চাওতাল। এইটো গাঁৱত কি হয়? জাপিজুৰি। জাপিজুৰি। গাঁওবুঢ়াৰ নাম কি আছে? এইটো সম্বাৰু। সম্বাৰু মুণ্ডা। মুণ্ডা। Singhason ahavar Rongnogor pen Patradisa adak ahir ingtangrak pen gari kachetong. Paipai niphai 19 arni Rongnogor pen Patradisa adak along kapasangkok Sangti Karthang atrak aphan anong pen ihum Celerio ahem konglong ahir ingtangrak pen kapatong. Bangso ajok inut abangpi ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Lapen kepasangkok truck bearing registration number AS01GC8473 lapen Celerio ahem konglong bearing registration number AS02AD1479. Tongsekot pen Bokolia Police Station atum adim aklong an paledun pen se kelangji aphan Bokolia Hospital along an ponlo. Bonta doctors atum ke dak ke-un-e pu pen Nagaon an pachepon toilo. Kephovek atum amen lake Bhomkuru Terang achor Radhika Tokbipi pusi birta longpon. ঘটনাটো? কি হৈছিলে মানে, ৰণনগৰ গাঁৱৰ, হয়। নামটো হ'ল বমকুৰু তেৰাং। তেখেতৰ ছোৱালীটো মানে ৰাতিপুৱাৰ পৰা অকণমান হেৰি কাঁইটত ভৰিত দিছিলে, সেইকাৰণে ফুলি আছিলে মানে। ফুলি থকা মানে বিষাই আছিলে, কান্দি আছিলে। তাইক ল'বলৈ তাৰ দেউতাক আৰু তাৰ মাক ৰাধা তকবিপিয়ে ডিচবাইত মানে পাত্ৰদিচাত লৈ যাবলৈ ডক্টৰ মানে, তাৰপিছত এই ফ'ৰলেনৰ যিটো এইটো ছাইডটো মানে কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কাৰণে ৰখাই থোৱা হৈছিলে, অকল ওৱান ৱে আছিলে। তো সেইপিনৰ পৰা গাড়ী মানে ইপিনেদি গৈ থাকোঁতে ৰৈ থকা গাড়ীত খুন্দা মাৰে। ৰংনগৰৰ বকলীয়া কেইজন মানুহ ইনজিয়ৰ হৈছে নে? ইনজিয়ৰ এনে বেছিকে মাইকী মানুহজন, এইজনী, যোনটো হেৰিত আছিলে, যোনটো ড্ৰাইভাৰৰ ছাইডৰ চিটত যোনে বহি আছিলে, ৰাধা তকবি, তাই বেছিকে ইনজিয়ৰ হৈছে, হাতটো বেছিকে আঘাত পাইছে বুলি কৈছে আৰু অলপ বেছিকে ইনজিয়ৰ হৈছে। পোৱালি মানুহ আছিলে বুলি কৈছে। পোৱালি মানুহ এজনী আছে, তাই ইমান দুখ পোৱা নাই, তাই এতিয়া ঘৰতে থৈ আহিছে। আৰু যোন ড্ৰাইভাৰ আছিলে, তাৰ হাজবেণ্ডজন, তেখেত অলপ ইনজিয়ৰ হৈছে, কিন্তু হেৰিৰ কাৰণে আৰু এয়াৰ বেগ থকাৰ কাৰণে অকণমান ইনজিয়ৰটো অলপ কম হৈছে। কি গাড়ীৰ লগত হৈছিলে? চেলেৰিঅ'। চেলেৰিঅ'। বেলেগ এটা তাত ৰখাই থোৱা আছিলে, ট্ৰাক আছিলে, ট্ৰাকৰ পিছপিনে গৈ মাৰি দিলে মানে, বালি ট্ৰাক আছিলে, তাতে ৰখাই থোৱা, নিজে গৈ খুন্দা মাৰিলে, হয়। La non kepho alanglitum ke, kevek abang ke labang ke Bhomkuru Terang pulo, ahem aso Radha Tokbipi, alanglitum asopi adap pen ingsu dongchok pu ajoine akeng kang-o amat, latum Patradisa along doctor aphan paklang dei pu amat. Mane four lane bonai bom amat ihinat abang ke tovar hingno dak amat, one way amat. Pu pen gari abang amat, memen lapu pen arai pen pon hoi amat. Sangti kepon atruck. Menmen hupu pen gari kevang amat light patur pla amat, menmen lapu pen sangti atruck along patong dam oi. La kevek abang ke Bhomkuru Terang pu abang ke menmen la airbag dokok ma alam ba sidelo setame hala ahem asor Radha Tokbipi pu abang ke menmen seat belt pinine det amat. Penang injure lo labang ke ari hinat ta pon plang ateng lo lapen aphu lason amahang along ta penang injure lo. Asopi ta dolo, asopi abang ke an asopi aphan abang ke non abang ke hem si thon nangkok la. Refer non abang ke Nagaon. Nagaon si refer pon, dak abang un-e masin Nagaon si pon thudetlo. Yabo.